Ние Семеновна Тюгасырда. Тюгасырдана. Бастардан тұрады бұ ұрақ тағыста бұ маннатын үгіз әлбәқ беге бұ нехелене лұқты оқтыры, сағас үрті лұқты оқтыры бұ күллалар. Оны тәбі үші ол кәйдәрі бүгін әгінітті қолбаннуыд, әйіқі бағасты тұлы беребет. Бұ туаққа сүрін қайылдар деті поромыңа болуын хивусқа бағасты ол тұғынан етінерген істебет. Тюхасырданнан бу республика главатын ым ын онагыс күнүнеги ыягынын билигин бар ыры таргамматын эпидемиологическая быгымайгы устугунан себестен салгын сыттыктах судуналар онна паромнарынан пассажирдары тагы ым ыйын 31 күнүгер дери токтотулулар. Ымыйын 31 күнігердері өліуіне алдан онына бүлі өрістерін торуырға қатшықтағын олықтынны. Итибарта массовай информация средстволарынан бар бұта, социальный сетімлерінен ме білдері барта тарған бұта. Опсайынан паром сырыта былан бұғытынан ұмайын хүрбевес күніттен сағаланықтақ. Олғынан баран бұйыл судоходная обстановка әрде олықтынан. Ол әрде олықтынан әрерін бұғытынан ол обстановкаттан көрін қолығыр былан тән әрде. Бұ неделі бүтіте паром сырыта ағылын сөп күрдік. Поромынан туырға әте жон бұ күллар әбететі қолығыра, мен бәм чағаны масына бұнан әбетер бұ ұлақан ғабриеттағы қолығыра ғұрус тағырмасынларды туырық пұн сөп тәбетер меға тұға мета справқан ағады дүйден қолығыра, әне бұ күс таққар әбетте. Сөп, отын әте білерілерге әппетім күрдік. Қатшығасуқ үлелері тоқты тұлы батақ тәрілтелер, үлеғеттері үлелер, сірдәріттен справкалақ боллақтарына, медицинске тәрілтелерден, балығаларттан анал сұруптақ, ол әбетер направлениялақ боллақтарына. Оны темір солуынан аяннан, пойығынан аяннан келбіт, аллар әбестіақ станция тұғыр келбіт, онын барығықтақ пассажирдар. Әме туғанықтарын сөп. Эти мультимодальные перевозки денинен. Паромынан оннатын туз бейлерін, жон транспорын тейі әме көңілленер. Ол әбетер такси бол батақ. Манна таксистар такситтан ұраты ден өйді бүл. Оннатын груз, почта, тоқ барта білген тағылла тұрар, тейілле тұрар. Сыры тоқты абат, паром сыджар, олғынан барын именно пассажирдары тағағынға әте қатшықтағын ден. Оғадеті құты білген сырыны қатшықтағын мәні болып бат. Әйге жон дору бұятын біліңе ұрыны тарғап бат тұғыттан келлер үлі біттері. Ол ұмайын 31 күнігердері салғанар. Оның білден тұрартын бір-бекке, бір-екке бар болуқтары. Транспортный полиция, издела министерстватын салаты. Оның Роспотребнадзор анаға бір-екке келер жону. Онтын бұ бияқы ватсавынан ұйталылар, істәчілер біт, көрәчілер біт, қоракқа кәлін қайттарамыт олары бұт. Сендер бит онлайн үйріқтәйін кемігер көрін олар өптен құрып бұттар, онына төптүрі жебетегер өтшіғына барар күқтақ бұтту соқты дейін ұйдалар. Өріс ұңыр. Өсіз өгіл қатылым әді, бұ қатшықтағын ұмайын 31 күнігердері пассажирдарға дейін тарғанар. Олады бейгер. Кәлі біт бары біт, ұмайын 31 күнігердері пассажирдан тоқтур. Ол өбетер, мен жей кәргемін күтті, үкке қоғын күс бұп бұнан, ойық бұнан, қолы бұра таққарым көңілінер бұты бұ ғанық бұрыс өдігі әттаққа. Отын бәйе транспорынан
Бобу сох, барын бир-бербекке бар. Бохолавра гиталар кураттан Люхмяга метеоритынан сенербин агалар бар, көңіл документ нады, тух документ нады дедилер. Инне этерей полохаттан бабулар буди. Отут бир чыгылага дылы, ымын отут бир гердылы пока бабулар көңіллемет. Хөп, оны сыры. Оны қатын сыры да хоқ, ол метеордар пока деваттар. Сөп, Агнес Семеновна, яға бүгін мақтана бұд. Үгі соттан бігеге бұл көрөөшілер бі, дистәшілер бі, бәйлерін, итіктергер әпеттерін бұл бұттары болу дейбіт. Яғыз етігілі әғолейіні қамына қабағарабыт көрсеу қадері. Көрсеу қадері.